Тӧреен чир кӱс пирчеткенін, пос чирінең палғалыс ӱспинчеткен полған на кізі сизінче полар. Ол кӱсті тузында сизінзең, анаң тузалан ползаң, посха ла нимес, чонына хайди даа ол кӱсті читірерзің. Пӱӱнгі кӧзідібіс пу сӧстерге киречі полар тіп сағынчабыс. Тастып Пилтір аалда тӧреен-ӧскен улуғ семьялар аразында Чылтығмашевтер сӧбірезін таныхтирға кирек. Мына олар чуртаан тура. Сағам анда кізі чуртабинча. Че пу ибдең тараан улус полған на сай пеер киліп, пу сині чох аарлығ чирде полып алчалар. Тастып Пилтір аал. Тӧреен ибінзер килділер Чылтығмашевтер. Пу харындас-пиҷелерні хакас чонында чахсы таныпчалар. Ікі пиҷе, Ольга Даниловна паза Галина Даниловна, пу сӧбіреде улуғлары полчалар. Ольга Даниловна Чылтығмашева чуртазы тооза Асхыстағы автохозяйствода тоғын салған. Хада тӧреен нинҷе харындассар? Піс ам сигізелеңзі, піс тоғыс полған. Пістің пір хыс ещё, иҷем ӧскірген, Верх-Аскизте чуртапча. Вот аннаң хада санапчабыс. Удаа пу ибзер килісче бе? Удаа киліспинче. Сағын парза, всё равно мындағ аал ӱлӱкӱні полза кил парчабыс. Тойларға туғаннар хығырза кил парчабыс. Но истіг пеер килзе. Нандыра килібізерге итчем, палалар мында ӧспеен минің. Чаратпинчалар. Галина Даниловна Индіркі Паза аалда ідӧк илееде чыллар хакас паза орыс тіллерінің ӱгретчізі полып тоғын парир. Вообще, пу тура хайди пӱт парған мында, ниме, вообще планировать полтыр иҷем, абым, Ленин сарында пӱдірерге турған іҷе. Анаң абым тӧңнен тарт килчеттір. И тӧңезі мының ічке тӱс халтыр. И анаң мындағ тура пӱдір сыхтырылып. Че мин че чоохтаҷаң. Вот анаң піди пастап ікі ле комната полған турада. Анаң соонаң палалар хозылысханда, хоза ікі тура, ікі комната пӱдірген. Аны пілчем мин, чох, сенекті пӱдір чатханын пілчем хоза. Вот ол іди ікі тура хоза пӱдірілген. Ну, пу аңмар пістің чайлағдаң килген аңмар, я. А мылча пу Тираңпуктаң килген. Мылча Володя ма Яша пӱдіргеннер ол мылчаны, кічіг дее полза. Аба пістің ирте халғабыс. Аба чох, аннаңар пу мылча ооллар пӱдіргеннер, кічіг дее полза, сыданғаннар. Владимир Данилович Чылтығмашев саблығ спорт узы Инга Карамчакованы улуғ спортха чол асхан тренер. Анаң даа пасха ӱгренҷілері позының ӱгретчізіне сабланып сағылғаннар. Сағам Владимир Данилович Чылтығмашев Асхыс аймағындағы Хакас ротор пірігізінің кнезі полча. Абабыс чох, ирте халғабыс. Нинҷе час полған сірерге? Мағаа 8 час полған. Ну, и аны хатығ чуххан, аннаңар ирте охтап парысхан полған мин аны. 10 частығ, 11 частығ сығара совхозха тоғынып пастаам палда. Ну, мин аны оңнапчам чахсы. И кізі, хайди тирге, анаң сығара иртеп парысхан полбаспыс, кізі, может, и идіп парысхан, азах-холлары, и хылығы. И, я, ӱнінде ол кізі хылығы идіп парча. Ирке ӧзерге маңназар, я? Ай, сағынчам, я, иң улуғ мындағ ир тоғызы кемзер иҷезі кӧрче. Кӧрчезі, кізі иҷезі хара кӱннерде тоғысча. Анаң всё равно хайди даа полызарға кӱстенчебіс, кӱзібіс ханҷа пар. Вот піс пу мылчаны Яшаң пӱдіргебіс, мағаа, наверное, пірее 12, 13 час полған полар, Яшаға 10 час. Вот андағ палалар пӱдіргебіс пу мылчаны, пу нимені тоже пӱдіргебіс, алып сӱрен соның одыңнар. Вот и чуртасха хайдағ тыған полбаспыс, а. Ну, вот, конечно, 19 паланы ӧскірген тура, всё равно тартча, ам частар кізі улуғарах полыпса, тӧреен чирі чох тартча. Хайда только піс полбаспыс. Вот Ворошиловта полчабыс, Казахстанда, анаң соң Тувамада полғлапс, анда Татарстан мізе чӧрлепс. Но кізінің пос чирінің сіліг чир чоғыл. Всё равно хайди дее кізі хайда ӧскен, кізі хайда иттенген, хайда тыып парған, олох чирі ағаа чағын полар, аның чӱрегіне, аның сағызына, я, вот сағынчам. Кізі аннаңар ох позын хайда даа полза, позының чирін, позының кізілерін махтапча полбас полза. Оларның алдына турғызар. Хайди чох полған, мында мин тіпче, Асхыс районында ползам, тіпче, Асхыста, мин Тастыпилтерні махтим. Если мин Ағбанда ползам, мин Асхыс районын махтим. Если мин пірее пасха чирде ползам, мин Хакасияны прай махтим. Пасха хан чирінде ползам, мин Россияны махтим. Вот иди полча. Тас пилтірні ползар, тӧреен ибіңерде. А я, тӧреен ибібіс, я, тӧреен пу чағыннарыбысты, хонҷыхтарыбысты, хайди чуртаан, конечно, ол сағысха кир, оларды ох махтир. Сағыбысты чарых саринаң олар халча полбаспыс. Яков Данилович Челтыгмашев Асхыстағы лицейде физика ӱгретчізі полып тоғынча. Ирткен туста комсомол хатчызы, профсоюзтарның устаанда тоғынған кізі. Сірер улуғ харындазыңарны кӧріп, хайди даа аның хоостыра ӧскезер, тығызар. Ӱгретчі ол полған полар сірерге, ир пала. А мин кічіг дее хайди аны. Ну, туңмазы мында сотта чуртапчаза, тоже хынмазаң, палаларнаң ойнирға хынзаң ол. Ол аны хоп чӧрзе, анзын пілчем, аны хоп чӧрзе, мин хада парбазам, хайди ле полза, мин алахтырзаң, хорыхтырзаң. Пӱкті андағ-андағ нимелер чӧрче тіҷең анда. А позы тіҷең анда піс парза, анда ағас, конфеттер, пряниктер ӧсче тіп. Мин иди аттанандырҷаң, мин андағ нимес тӱзімде ле кӧрҷең полғам. Хайди Наа чылда ёлкада таарлығ нимелер палғап салҷаң. Мин сағынғам, пӱкті андағ нимелер ӧсче, идӧк чіпті палғалығ тіп. Ну, андағ соонҷа, но аның соонҷа мин кічігдең сығара ағаа сыдирым килҷең полған. Абам мині тіҷең, пу палам, тіҷең, пу сосханың чан чіпсең, аҷааға сыдирзың. Сірер чіп хусханҷа кире чингем, всё равно сыдабаам, аны тоже унутпаам. Иди алахтырған, но хайди, сірер, а пос палаларын кӧрзең, идӧк сон сӱрісте ӧсче, кічіг, ам даа піске тарынча, ноға мині пурун таппазар, хайди, кем аны сурапча. Наверное, мин, піс ӧсчеткенде идӧк тіп сағынҷаң полғабыс. Кічиин улуғ хатанып, ол аны улуғлары хада ӧскелеп парирлар, мині ле албинчалар, меге иди пілчең. Кічіг полҷаң, наверное, чистектеп парирлар, мині апарбинчалар, видимо, соларынҷа сӱртенібізі чашханҷаңнар, видимо. Анаң мында поезд килчеткенде, ол чӱгӱр ӧскен, мин поездтең азыра чӱгӱріп, анаң ибзер нандыра айландырып чыхтырғабыс. Поездтің алнында иди ырах пілдірче, піле азыра сигірген поезд хылила халған. Аны тоже хоп чӧрчем, аны ла хоп чӧрчем, ол пірее чізе парза. Анаң тӧрт класс соонаң, хайди даа пос алнынҷа чуртазым даа палыхтирға хынҷаңзым. Иртен тур палыхтап парып, иҷем палыхтирға хынҷаң ноға даа. Абым чох полған ол туста. Ол палыхты кӱннің сай ол ла палых мыйти алҷахчаң полған. Ам даа ибде, ам даа уже пасха оңдайлы палыхтапсаң. Но минің кӧңнім хайди тіп сағынчам. Минің, наверное, улуғ ағам палых чарых кізі полған, абымның сарынаң. Абас тіҷеңнер, мин аны пілбинчем. Ағаа, может, кӧктеен полам. Кічігдең сығара хайди палыхтым, ам даа ол ла суғ тартча кізіні, ол ла суғ азында полза прай ардан марчам, істім, тастым прай истіг, Ағбан суғда палыхтап чӧрчем. Мында Таштыпта, Ағбанда ікі суғ аралығ, хайда хынчазың, андар пар. Суғ аразында чуртап. Но кічігдең сығара кӱннер узун, хайда-хайда пілчезің. Иртен сыхсаң, кӱн тоозылбас. Ам иртен сыхсаң, паза ла айланзаң, уже ир чит парар. Улуғ полза, кӱннер табырах иртче. Кічігде иди алҷах чӧрчеткенімні пілчем. Мының хармахтарын мында чапхан полғабыс. Анаң соонаң 10 классха чит парғанда ба, мыны шиферні мин чапхам, анаң иҷем чапчатхан, а то мындағ толь хайди тіпчелер. Ол прай албырап парған. Юрий Челтыгмашевті, Галина Даниловнаң оолғын, ідӧк амохтың чонда чахсы пілчелер. Ол хакас драма артизі, хакас телевидениезінің хабарҷызы полып, чуртастың улуғ чолына кірген. Амды Челтыгмашевтер родының пазы полча. Мындағ чиит кізіні род пазына тапханы кӧп нимедеңер чоохтапча. Сағыстығ, чалтанмас, хакас чонның ӧзізіне амохтың хозым итчеткен кізі Юрий Челтыгмашев кічігде ідӧк Таштып пилтірінде пу турада ӧскен. Мында мин ӧскем кічігдең сығара, ханҷа оңнапчам, піс анда тігде Хара суғ азын пар, піс анда ванналарға одыр сӱрҷеңзіс, ниме. Мында кічіг полғанда улуғ салбах полҷаң, лужа, и ниме. Мин кічігде піди оңнапчам ниме, анда одыр салҷаңзар. Ну, мин хайди піди чахсы оңнабинчам, хайди миге анаң чоохтапчалар ниме. Иртен иртӧк турбазох, ниме, киліп мында одыр салҷаңзар, а иртен тракторлар парчалар, че, хайди пазылатпаҷаңнар, пілбинчем. Пазылатча, кӧрінче анда одырча. Ханҷа оңнапчам. Поезд 9 час ирте килҷең. И ол поездтең пістің аалҷылар килҷеңнер, алай, ну, пірее хынығ хабарлар поездтең килҷеңнер. Прай чуртас, ниме, пістің Таштып-Элтенде ол ниме, поездтең палғалыстығ полған ол туста. Ну, ам тахтай сығында машиналар чӧрчелер. Че ол туста прай ниме, 12 часта Асхысха парарға, хайди дее поездха парчазың. Ана прай чуртас тимір чолдаң ла палғалыстығ полған. И Абаза идӧк чӧрҷеңнер, садыға, мының алнында чӧрҷеңнер. И Асхыссар, Ағбанзар, минің идӧк анар иирде дее озып читсе, ниме, 12 час поезді сағынҷаңзым. 12 час поезд ирт парча, анаң пу тимір чолда ниме чіткені, ол хайди миге узирға, ол туста узи пирҷеңзім ноға-да ла. Ханҷа оңнапчам, я, ниме, пірезі тіпчелер, тимір чол узуп полбинчам тіпчелер, а мағаа пірее ол читпинче. Пу сӧбіреде пасха даа мындағох кӧріндіре тоғысха кӱс кізілер пар. Че пӱӱн тӧреен чирзер кил полғаннар полар ла. Чылтығмашевтер тӧреен иблеріне сағынчатханнары кӧрінче. Кічіг тустағы танығлар хатабох сағысха кірчелер, иб аразындағы пӱдіріглер амды иргіленде парған полза, хайдағ аарлығ пілдірчелер. Олған тустаң артых хайдағ тус полар, я. Ну, пында пу оградта пала толдыра полҷаңзар. Вот аннаңар ам турада кізі пір ле чыл чуртаба, тура сразу, ниме, ӱкӱс пол парча. Мында піди пу чыл чуртабинчам, кізі пылтыр уже чуртааннар. Уже сразу прай. Мында иҷем ӱреен соонда туңмам чуртаан, туңмам тоже ӱреен. Аның соонда пір ле чыл, ікі чыл ба ирткен бе, отта нимес, ағастар ӧскен. Мында піди сағынчам, тура істінде пірдеме пастабаза прай. Мында пӱк пол парыбызарға тӱбіліс. Владимир Данилович пірее хати прайзы чыылызып, ӧс парған отты чулыбызарға теенде, прайзы аннаң чарасхан. Кӧрінче, пу сағыс сӧсте ле халбас. Тастып пилтірінде паза пір тура Чылтығмашевтерге аарлығ. Ол, хайди олар адапчалар, Адошка пиҷенің туразы. Чағын туған кізінің ибі оларға ідӧк хынчаң чир полған. Уламох ол туған ууҷа пу орыннарда сабланған тахпахчы полтыр. Тоже чиитке пис палалығ халып, хомзынып, может, пазаан тахпахтарын, может, иҷезі пирілген тахпахтар полар. Но ӱлӱкӱннерде кӱлетер полза, тахпах матап та сарнаҷаң. И кізілер пирізіп, кӱлдіріп, кізілер аразында ойынҷы полған, хайда-хайдар кізілерді хатхыштаға мастер кізі полҷаң. Вот ол мында чуртаан. Юра, сағаа даа килістір аны истерге, я? Я, мин кічіг полғам, анда 4-5 частығ, оңнапчам, Адошка пиҷе килҷең, удаа кил парҷаң пісер. Мин пеер удаа кил парҷаңзым, ол ниме, кічіг туста ол иҷең тоғысха парчаң, ниме, иҷең кӧмес чиит арах полған аның. И ниме, а ол уже тынағдағы кізі, ниме, и чоохтасчаң кізіге кирек полған. Мин 4-5 частығ хайдаң пала оңнапчам, ол миге тахпахтап, ниме оңнапчам, ол ниме чоохтаҷаң. Вот мындағ тахпах сағам, кемнең дее тоғас парған ол. И прай хайди тоғасхан, прай тахпахтап чоохтаҷаң. Мин ағаа піди тахпахтаам, ол миге підӧк нандырған, и тахпахтапча, прай ниме, прай саринаң, и прай чооғын тахпахтаң ла ниме чең, и ниме. Мин анда оңнапчам, ол хайхастығ ниме. А ол туста хайди даа пілбеҷеңзің, кічіг пала пол. Ол ниме, и пір ле хати полбаҷаң, и тахпахтар алнында ол хайди даа стопка зор полҷаң. Арағы ниме. Іспеҷең ол аны, ну, пірееде арса тартыпсаң, ниме итпеҷең, ну, пірееде іспеҷең ол аны, ниме, оңнапчам, хайди иҷең килче, тіпче, ноға стопка тур халды, не, арағылығ, тіпче, мин тіпчем, ну, Адошка пиҷе килген, анда піреезі улуғларның урупчаң, ниме, тіп. А, ниме, пірееде ісчең, че тахпахтар алнында хайди даа арағы поларға кирек. Андағ кибір полған, анзы. Амзы пазы даа стопка курып турғыс салча, и сарнаҷаң. Вот анзы хайди даа поларға кирек полған арағы и тахпах тіҷең. И чоохтапча, пірерде хайди даа, ниме, пасха кізілернең хада чоохтапча. А вот пасха кізілер кемнер андағ, мин пірдее оны пілбинчем. Хайдағ даа пірерде хайхастығ арах кізілернең ара чоохтап сыхча ол, ниме. Піди оңынза мурттағы кізілернең ара чоохтаҷаң, алай хайдағ даа ниме. Ну, мин кічіг пола анзы тыңнап оңнап пілбинчем, че. Пір хати худалап партыр ол. Олғаннаң, я, ниме. И аны мындағ ӱс кізі райлығ хысты кем алған. Анзы сымнап одырча, арағы урча, урча, анаң соонаң ниме иткенде. Вообще олғанның чаразына парғанда. Анаң ниме? Прай тахпахпаң чоохтасча. Кічігде пеер килҷеңзің, ол мында одырып алып, пу ӱҷікті. Арба хорча, но, хорча піди. И сарнайча пос алынча. Мин киліп одырчам, хынығ, кічігде ол арбалы чіп татлығ, ол татлығ хорҷаң, талған итчең анаң. И ниме, анаң алып алып, аны чіпчем, ол миге тахпахтар сал сыхча. Чоохтапча, чоохтапча, но мында миге хынығ ол, мин ниме ле чиге килчем, аны чіп одырчам, ол хорча, ниме, и сарнап, ниме че, тахпах салҷаң. Сағам Адошка ууҷаның туразында чуртапча аның пархазы Сергей. Ол тай іҷезінеңер кӧп ниме сағыстал чӧрче. Ундубинча аның хормачы, пірее туста азырыныстығ даа тахпахтарын. Паза ідӧк аарлап чыыпча ууҷазының талған итчең тиріглерін. Оларны тастирға кемнің холы кӧдірілерзе. Олар ирт парған тустың киречілері нооза. Тастып пилтірі тастыхти турчатхан аал. Мында прайзы таныстар, ынағлар. Аалҷылар пеер килгенін сах андох ис салчалар. Килген кізілернең изеннезерге маңзырапчалар. Тастып пилтірі аалның тархынынаңар, аның танығлығ орнынаңар кӧзідіг тимнепчеткенде, піске Чайлығ тіп аал полған чирні кӧрерге, суурарға киліспеен. Итсе дее, ол Тастып пилтірі аалдың хости иң сіліг чирлернің пірсі полтыр. Піс полған тағ алтында Таштып суғ ахча. Чылтығмашевтер сӧбірезіне пу ідӧк уғаа аарлығ чир. Суғ кизіре оларның ағазының чуртаан чирлері. Мынаң ох Тастып пилтірі аалзар кӧскен оларның пабазы. Мында Чайлығ аалда мин тӧреем, Галя тӧреен, пасхалары Тастып пилтірінзер иҷемнің абам кӧскен. Чайлығ аалда кир абам, абамның абазының ады Егор полған, а тадарлар аны Хозан апчах тіҷеңнер, Хортых апчах. А иҷемнің абазының ады Костя, Константин, а Перевозтағылар аны Чамыс хазах тіҷеңнер. Чамыс сыннығ дедушкалар полған ікізі дее. Вот ол, оларның мында чуртаанын мин мағат пілчем. Кӧскенін пілчем. Улуғ аал полған ма мында? А мин чуртирда пірее читіҷе семья чуртап, мында кӧзерде читіҷе семья полған полар. Анаң мының кӧскенін пілчем. Анаң пір саңай прайзы кӧс парыбысхан ма, чох? Чох, піс кӧзерде мында Кондратий ма соона халған, соонаң кӧскен олар. Анаң пола-пола школа анда, магазин анда, андары. Школаға мының чӧрерге сидік полҷаң, андары кізілер кӧсленер. А пірее тахта полған ма мында, ол Таштып пилтірінзер? Хайди даа пірее туста киме хайдағ-да полҷаң, аттығ, и тағ тӱзінҷе школазар палалар чӧрҷең. Кем, Галябаң Таня, Стародубова Галя, пістің, олар даа последний раз чӧргеннер. И Кондраттың палалары чӧрҷең полар. Но мин мында тӧрептірзім мында, но позымға даа оңарчам, пеер алдыра. Абамның абазы ӱреп парғанда, Хаңалығ килчатханыбысты пілчем, кічігдегізін. А мында чуртаанын пілбинчем чох, кічіг полғам. Кічіҷек полған, Галя пілбинче полар. Ол ағаңар мында халған, я? А ол мында халған полған, анаң Ольга чоохтап пирер. Григорий чаа очы-оолға армия парысханда, абам кӧзір парған, ана ол истенминче анда, пеер ле киліпчең. Саха ниме кӧмес амзап сух, вот ибінзер ле, пеер ле, халғанҷызын мындағы сырыхтарда аны чығаннар, анаң соонаң пасхаларын прай Тас пилтірінзер чығаннар. Тай иҷемнең чоохтазаң, анда чуртааннар. Анаң сала улуғ арах полысханда, ӧшкелеп чӧрчебіс ол местелерҷе. Анаң на сизінчем, ол Чайлығда пістің улуғлар чуртаан, хармахтаҷаң ол местелерде. Анда хайди-да мағат палых хапчаң полған. Пір туста суғ азынмаҷаңмыс, піс Таштып суғда ағбан суғ соох полҷаң, паза улуғ пісті тың андар позытпаҷаңнар. Таштып суғда мин мында тӧрт чағ полып халғам, наверное, сығарғаннар мині. Ниме, хайди даа ниме, сығарып алҷаңнар. Чайлағда пір хати, ниме, пастухтар, чиит арах кізілер, ниме, кӧлетібіскеннер, аттарын піске пир салғаннар. Постары чарғы азында, сірер, тіпче, кічіглер, парып хадарыңар. А мында прай хыралар полған. Мындағ сіліг чирлерде чайаачы чӱректең хайди тахпахтар сыхпас. Айланып аххан пу даа ағбан суғ, ах тасхыллардаң салғағы полтыр. Айланып сарнаан пу даа тахпағым, абам ох пирген сарыным полтыр. Игірлеп аххан пу даа Тастып суғ, Илбек тайғаның иркезі полтыр. Икчеліп сарнаан пу даа тахпағым, иҷем ох пирген сарыным полтыр. Мин Адушка пиҷенің тахпағының, ну, кӱ, может, кӱ сарнап полбассым, но Адушка пиҷенің тахпахтарын сарнап пирерге сағынчам. Сын мӱзі сынмаҷаң полза, пулутха теере ӧс парарҷых. Пу иҷелер чатпаҷаң полза, пу чирге кізі толдыра поларҷых. Иди сарнаан ол, хаҷан иҷем чадыбысханда. Иҷем ӱреп. Я, иди сарнаҷаң анаң. Пулан мӱзі сынмаҷаң полза, пулутха теере ӧс парарҷых. Пу чахсылар чатпаҷаң полза, пу чирге чон толдыра поларҷых. Иди сарнаҷаң. Аның сӧстері, аның тахпағы. Постарыңарның пірее тахпағы пар ба? Позым тахпағым. Ах таа чазыҷа пас чӧрзем, арығ чӱрееме истіге пілдірче. Ай, чир-суума мин килгенде, хайдағ тадылығ минің чир-иҷем. Чарир? Че, Юрик, пірее тахпах сал пир. Ах тасхыллар полбаан полза, ағын суғлар хайдаң ағарҷых? Апсах инейлер полбаан полза, айдас ооллар хайдаң сығарҷых? Кӧк тасхыллар полбаан полза, кӧбек суғлар хайдаң ағарҷых? Кӱстіг чоным полбаан полза, кӱлӱк хыстар хайдаң сығарҷых? Піди удаа чыылбинчабыс, аннаңар ам тахпах ещё пір. Ойым тағларда чортып чӧрерде, ойда туратын кӱлӱгі кирек. Ойда туңмалар чылыс парғанда, ойда позымның тахпағы кирек. Хырлығ тағларда чортып чӧрерге, хара асхырдың кӱлӱгі кирек. Хайран туңмалар чылыс парғанда, хайран позымның тахпағы кирек. Сірернің прайзыңарның чайаачы сағызы сарында сыхты. Яков Данилович, сірер же пірее. Чох, мин, Худай андағ ниме пирбеен меге. Мин пасха ниме. Хынығ чох. Тайғаа тасталған, суға пос алынча. Мин позымның ӱлӱзімҷе парчам, минің чӱрегіме толбасча ол чуртазым. Іди чуртаза, мин, мағат пу пибіре Испая пістің пирген прай меге кӧзіт пирче. Сала пу чир, чуртапчатхан чирім хайди даа мині сала иркелетіп ӧскірче. Аның хыринда піди кӧр сағын. Ну, кічігдең сығара мин андағзым, ам улуғға читіре піди сағынчам. Ноға мин пу чир ӱстӱнде тӧреем, хайди меге піди алғыс пирген пу чир, тӧреен чирім. Позының пайын кӧзітче пірдее айабин. Ну, я, андағ чуртас апарчам, а кізі тӧӧй тӧребинчезі. Но сарын сарнабаам мин. Сарын сарнап полбинчам. Чуртас хайдар даа кізіні тастазын, тӧреен чирінің кӱзі тудығ чох позынзар тартча. Пу чирлерде полып алғаны Чылтыгмашевтернің полғанына ла кӱс хосча, чуртасха кӧрісті алыстырча. Амды піс пір там тағзар парчабыс. Тас пилтір аалда ӧскен полған на пала пу тағ ӱстӱне сығып, ибіркі чирлерні кӧріп, мында ойнаан полар. Піс хаялар ӱстӱне читкенҷе, чапчаң иреннер хаҷанох аның ӱстӱнде полғаннар. Хайдағ мында кии, ары. Ирбен оды сип парған, тигірге читіре чайыл парғанға тӧӧй. Пір там тағ пазына сығып алзаң чи, хайдағ сіліг чирлерні кӧрерге чарир, хайдағ таңнастығ кӧрім азыл килче. Мының алнында пурунғыларыбыс, іҷелерібіс, абаларыбыс хайди тіҷең, от кӧрҷебіс, андағ ма чоохтар полҷаң. Андар айланып пар, сағыс айланып парысханда, вот, мына Перевоз аалында минің тайым чуртаан. Анда піс полғанда, пір, меге 17 че час полған, наверное, армия алнында. Піс аңнап парғабыс. Иртенок пу тағларҷа пар, пу Одырах тағның кистінҷе парып одырчатханда, иртенок пірее 5 час, 6 час тустарында исчебіс, тігі тан чол істінҷе аттар парча. Аттар парча, сыңырастыра, сыңырап парчалар піди алдыра. Хыңыралар, я, ну, сіліг хайдағ даа, ада ла ӱрчеткен искілче. А мин чиит кізі, юр ал ӱрен, минің, хайди, аҷама килче ол. Анаң тіпчем, мылтыхнаң ӱр ат кӧрем, тем, хайдағ кізілер анда парча піди алдыра. Чох, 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 тіпче, ир кізі ол тағ кізілері парча. Вот, амға читіре піс чуртап, я, андағ нимелерге киртінгілебин ӱгреткеннер же піске. Ол андағ нимелер полҷаң, полча ол, хаҷан даа. А пурунғылар пістің, наверное, хайди даа олар тіл алысчаң поларлар, сағыс алысчаң поларлар. Удур-тӧдір, хайди тирге, полысчаң поларлар. Ол аны хайди даа чіт парысхан, аның чоныбыс, хайди даа, вот, пастыр парысхан, сағынчам. Худайларыбыс читір салғабыс. Чир-чайааннаң палғалызып читір салғабыс, суғларыбыстаң чайға палғалызып читір салғабыс. Аннаңар мин сағызымда чоох аразында сығысча, ағын суғдың кӱзін, хайди, то есть ачығ суғдың кӱзін ағын суғдың кӱзінең алҷаастабаңар. Ағын суғдың кӱзі чарых суғ, чарых кӱс, кізі сағызын чарытып, чӱрегін асчатхан кӱстер. Ачығ суғдың кӱзі кізі сағызын пылғап, сағызын пӱлестеп, чӱрегін чабысчатхан кӱстер. Аннаңар чуртастың ортазын таап алча кирек. Пістің ам наа ӧсчеткен тӧллер аны тапсыннар, кӧдірінзіннер, чоннарыбысты кӧдіріп, чирібістің ээзі ползыннар. Син сарна, сарна, син ылға, ылға, пӧлес пол парған сағыстарны чарыдып, турғызып, осхырып. терең сағыстығ, пос чонның, чирінің ӱлӱзін чӱрек тамырына кир салған кізілер парда, чоныбыс чахсы ӱлӱс хайди даа кӧрер тіп ізеністіг піҷе. Уламох хаҷан чииттер улуғларын кӧріп, мындағох сағыс кӧгістіг чуртаста тыыпчалар. Кічігде мин, хаҷан садик тузында интернат ӧскем. Анда мині ол туста хайди чолға, улуғ чолға сығарған тайым мині Володя. Мин кічігде хайди ӱгрет салғаннар, ол минің тайым, че мин саны Володя чатчам мин. Ол минің аҷамнох, абамнох сынап чоохтаза. Кічігдең сығара ӱгрет полған. Чииттер тузында хайди улуғ чолға мині сығарған ол, аның кӧрізінең, аның ӱгреткенінең ол ниме уғаа туза полған меге. И ниме, и идӧк пос чир ӱчӱн ниме турғызарға, пу пістің чир нооза. Анзын піске оңарарға кирек. Мин піди тағза сағыбалзам, пахлаҷам. Мының алнында хайди ханнар же пістің тағза сағыбал пос чирін пахлаҷалар. Идӧк пілдірче меге, нимезін же. Ол пу пістің, піс аны оңарып поларға кирексіс. Пу пістің чир, пістің пасха, ол пасхалар киліп тузаланҷалар. Аннаңар, а піске хайраллап халарға кирек. Піс анда чуртирбыс, хайдағ даа хыйал полза, хайдағ даа хомай полза, піс пу чирде халарбыс. Пу суғларыма чайылған сарын. Ах тасхылларнаң ағып чатхан ағын суғларым, чарых суғларым, Абан суғ, Тастып суғ, Абам суғ, иҷем суғ, минің чирімнің нандырчылар. Ағын суғларым, чарых суғларым, Абан суғ, Тастып суғ, Абам суғ, иҷем суғ. Пістің чирібістің сіліг чир чоғыл. Пістің чирібістің арығ чир чоғыл. Пістің чирібістің кӱстіг чир чоғыл. Ӧӧн сағызымда хайди даа, чтобы чон, ам ӧсчеткен тӧлдің сағызы, кӧңні, чӱректері пу чирнең палғас пірік парза, паза андағ чон асчаң кӱс табылбас. Пӧзік тағларнаң иніп чыллар, минің чирімзер маңзырап чыллар. Абан суғ, Тастып суғ, Абам суғ, иҷем суғ, пис тағ хыринҷа, пір там хыринҷа, Хулах хайаны иртіп ӧкче. Абан суғ, Тастып суғ, Абам суғ, иҷем суғ. Халын тайғалар тобырча олар, а минің чирімзер маңзырап чыллар. Абан суғ, Тастып суғ, Абам суғ, иҷем суғ, чайлығ хыринҷа, хая соонҷа, хара марчаҷа ағыпча олар. Абан суғ, Тастып суғ, Абам суғ, иҷем суғ.